Se gado ti zon me se sel moun fok la e mwen ba vle repoze moun fok sa an manke tou yon nan kati ala. Asi se moun fok mwen nan kati sa net. Se moun fok. Mwen ka fe wakite isit la. Mwen isi da se moun fok ki la mwen manke tou yon la. Aye yo ka fe pale mala moun fok la. Yo ka fe pale mala moun fok. Mwen la ke la, mwen la ke la. Mwen la ke la. Mwen chita mbaba manje si de maten ba fe manje nan wè. La ke la kon jen prop. E moun prop ki la meli, moun prop ki la chita bien po sou ti chezem la ke la. Tet fwet. Fwet la. Ay mache mwen di ban mwen tout la ke la. Ay di mwa san moun chman manke ouye.